Сусӕны мӕй ирон адӕм бӕрӕг кӕнынц Атынӕгы бӕрӕгбон. Сыргъисӕн дӕр ӕй хонынц. Ерын комӕй-коммӕ гӕсгӕ йӕ нӕмттӕ ивынц осы бӕрӕгбонӕн. Кӕмдӕр ӕй хосгӕ хонынц, кӕмдӕр холмӕвнолӕн хоры бон дӕр ӕй хонынц иуӕй-иу кӕмтты. Ӕмӕ баст у мӕнӕ кӕрдӕг зайыныл, кӕрдӕг кӕрдыныл мӕ хор кӕрдынимӕ баст у. Атынӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Абайты Васо куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ ссӕуы чырыстон ахӕм уыдис сыгъдӕг уд рагон чырыстон Афиноген, Афиноген хуындис Севастийский. Ӕмӕ Хавийы тӕфагыл бамбӕлдис ӕмӕ уый номӕй афтӕ ирон взагы фӕивта Атынӕгмӕ, Афиноген раивта Атынӕгмӕ. Афтид ирон адӕмӕй нӕ кодтой, фӕлӕ ма мӕнӕн нӕ алыварс адӕмтӕ сӕр уыдон дӕр ӕй кӕнынц мӕ уыдонмӕ дӕр хуыйны афтӕ. Йӕ сӕйраг мидис уыдис, цӕмӕй хос кӕрдын байдайой, хор кӕрдын. Хос кӕрдын дӕр ма хор кӕрдын дӕр. Ӕмӕ-иу чыргъаг ома сӕвӕг кӕрдӕн иу ахастой мӕ уымӕй карстой мӕ йе ннӕ ном та. Мӕнмӕ гӕсгӕ сырхицӕн йӕ рагондӕр ном у. Уый та ссӕуы сырх райсынӕй. Ерын-иу ӕй куыд кодтой? Сусӕны мӕй-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрдӕг дзӕбӕх ссыдис, хортӕ дӕр-иу рӕгъӕд уыдысты хохы, ӕмӕ-иу хистӕр адӕм рымбырд сты ӕмӕ-иу бауынаффӕ кодтой, кӕд байдайой кӕрдын. Нӕ иумиаг базырдӕй хицӕн-йасӕмӕ кӕрдыны бар нӕ уыдис. Ерын-иу исчи косыдис нӕ бакувгӕйӕ хос кӕрдынмӕ кӕнӕ хор кӕрдынмӕ, ӕмӕ-иу стӕй къӕвдатӕ куы ахаста, кӕннод-иу тынг хур куы ныччис. Иуӕй-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрдӕг дӕр, стӕй хортӕ дӕр фесӕфтысты, ӕмӕ-иу ӕй усылӕг аххос кодтой. Ӕмӕ-иу ӕм гӕнӕнимӕ хъуыды дӕр бакодтаиккой, гӕнӕнимӕ ивар дӕр ӕй фӕкодтаиккой. Ивар ӕй кодтой ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ кӕд ахӕм исты тынг къӕвдатӕ рӕзтимӕ сӕ хуртитӕ фесӕфтысты, уӕд гӕнӕнимӕ сыл хъуыды дӕр бакодтой ахӕм карзӕй кастысты. Ерни адӕм ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу бауынаффӕ кодтой, адӕм уый хистӕр лӕгтӕ кӕд скӕнын. Куы-иу бафидыдтой, кӕнгӕ кодтой хуыцаубоны, Куы-иу бафидыдтой кӕс хуыцаубонӕ кӕнчӕуыл, уӕд-иу азылдысты хъӕуыл ӕмӕ-иу ӕрӕмбырд кодтой къусбарӕй хор, кӕсйӕ-иу бахсыстой бӕгӕны. Стӕй-иу йед кусӕрттаг дӕр равзӕрстой. Ерын раджы заманы-иу хал сыппӕрстой, мӕ халмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстой кусӕрттаг. Фӕстагдӕр заманы ӕхсӕг фӕзындис ирон ӕхсӕнады, уӕд та-иу мысайнаг рымбырд кодтой ӕмӕ-иу ӕвсы мысайнагӕй балхӕдтой иумиаг гал, кусӕрттаг. Жоры бынмӕ ссыдысты ӕмӕ-иу уым бакуывтой. Ерын хистӕр чи слӕууыдысты-иу, хистӕр-иу бакуывта ӕмӕ йӕ куывды ахӕм ныхас уыдис, ома мӕнӕ къусбар чи сбарста хӕусы хӕдзӕрттӕ, сӕ сырхаг хорзӕн ахӕссӕд, ома амондджын хӕссын шы фӕуа, амондджын куыстджы шы бакӕной, хӕуый. Цӕмӕй сӕ фӕззӕджы куыстытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕрӕй-кӕронмӕ бакӕной, цӕмӕй сӕ хор тугыл аскъуыйа, цӕмӕй сӕ кӕрдӕг дӕр хорз ӕрзайа ӕмӕ сӕ фосӕн фаг холлаг уа. Йӕ стыр Хуыцау табу дӕхицӕн! Хуыцау зӕххыл цыдӕриддӕр цӕуы, иуылдӕр дӕуӕй аразгӕ сты. Мӕ бон мӕнӕ ацы лӕджы бон у мӕ дуне адӕм рымбырди дӕ бынмӕ. Ӕмӕ ахӕм хӕрзтӕ сын ракӕн, дзаджджы хуынтӕ ӕрбахастой, мӕ дӕ кувӕг адӕм сты, ӕмӕ йӕм азӕй-азмӕ дӕ бынмӕ нӕниздӕрӕй, нӕ мастдӕрӕй, арфӕгонддӕрӕй куыд ӕмбӕлой, уыцы арфӕ Хуыцау. Дзорӕг-иу кодтой, ерын фӕззӕджы дзорӕг, ахӕм дзорӕг уыдис, ӕмӕ-иу Алтынӕгы бӕрӕгбон нӕма хъуамӕ уыцы дзорӕг ныззорыдаиккой. Алтынӕг хъуамӕ арвитой хъӕлдзӕг зӕрдӕйӕ, цӕмӕй рӕстӕг ерын хоры куыст ӕмӕ хосгӕрсты куыстытӕ кӕнгӕ рӕстӕг цӕуа дзӕбӕхӕй, цӕмӕй дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райа. Уый тыххӕй нӕма хъуамӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг адӕймаг уа хъӕлдзӕг зӕрдӕ. Турӕй уарзтой бад кӕронмӕ куы хӕццӕ кӕна, йӕд-иу тур ӕрӕвӕрдтой. Тур уыдис ахӕм сойджын хӕринаг, фиутӕйджы, босы-иу фиутӕйджы нывӕрдтой джиза нордимӕ, нурытӕ-иу ныккодтой, ныккодтой-иу ыл хъӕдынчытӕ ӕмӕ ахӕм сойджын хӕринаг ссыдис, бирӕтӕ-иу ӕй хӕрын дӕр нӕ фӕрӕзтой. Фӕлӕ джихъомӕ уӕддӕр ахӕрой. Уый уый ӕвдисӕг уыди, цыма Тура куыд сойджын у, куыд адӕймаджы куыд тынг ӕфсады, афтӕ цӕмӕй сы хор ӕркӕрдой, сы хос ӕркӕрдой, ауый дӕр ахӕм сойджын у, бӕркадджын у, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр, стӕй сӕ фос дӕр ӕфсӕстой. Ерын-иу дарддӕр ерын Дыгургомы къуырисӕры ссыдысты, иннӕ Ирыстоны та дыччагы. Иу ацыдысты хос кӕрдынмӕ. Ерын сфӕнды боныгъӕд сфӕнды хуызӕн дӕр ерын кӕд гӕмӕл боно кӕнут къӕвдо дӕр оро, уӕддӕр хъомайджы ӕркӕрдой. Иу гыццылджы ракӕрдой, стӕй раздӕхтысты. Ерын гӕмӕл бон куы нӕ уа, хорз бон куы уа, уӕд та-иу сихорион фӕкарстой, стӕй фӕстӕмӕ хъӕумӕ ӕрцыдысты ӕмӕ-иу дарддӕр сӕ куывды кой кодтой. Дыгургомы иуӕй-иу хъӕуты фыццаг хъуамӕ ныккарстаид, амондджын дӕллаг чи у, хуыздӕр къух кӕмӕн и, ауи фыццаг ракарста, стӕй фӕстӕ иннӕтӕ карстой. Ну, йед-иу бӕрӕг акуывтой-иу, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй стӕй кӕрдынмӕ куы цыдысты, уый тыххӕй. Алтынӕгы бӕрӕгбоны фӕстӕ алкӕй дӕр уыдис бар ацӕуын ӕмӕ кӕрдын, ерын уже йӕ угӕрдӕны йӕ бон куыд у мӕ йӕ бон сос, уыйбӕрц йӕ хосы куыст кодта. Хохы хос кӕрдын уыди тынг зын куыст. Ӕмӕ нӕлгоймаджы куыстытӕ уыди сӕйрагдӕр, уымӕн ӕмӕ уыдысты фосдарӕг. Ӕмӕ фосӕн хос куыннӕ уа, уӕд скъуыйгӕ кӕнджмӕ фос куыннӕ уа, уӕд то адӕмӕн дӕр сорт нӕй. 15 16 аздзыд лӕппутӕ рацыдысты фыццаг хатт хос кӕрдынмӕ кӕрдджытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ дӕр-иу сӕхи фӕлвӕрдтой, цӕмӕй сӕвӕги ма рахсой. Фӕлӕ-иу хъӕусы бон, Атынӕгы бон, Атынӕгы дыччагы иу сын ӕрывӕрдтой цофта хистӕртӕ рӕнхъ ӕмӕ-иу скодтой-иу нысон, мӕ хаусы нысон, нысоны-иу кӕддӕр чи хуыздӕр ныккӕрдо. Хуыздӕр та тагъддӕр, стӕй дзӕбӕхӕй бынӕу куыд исо, уӕлӕнгӕйтты курс нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх куыд исо, стӕй цӕмӕй йӕ улӕн дӕр рост цӕуа. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрдӕг хъуымӕ, сӕрдӕг чи кӕрдо, уымӕн-иу уӕлдай код скодтой. Пу уымӕй фӕстӕмӕ уыдис уже лӕгыл нымад ссыдис. Ерын кӕд аусы ерысы бафӕрӕзта, йӕхи дзӕбӕхӕй равдыста, уӕд уымӕй фӕстӕмӕ лӕгыл нымад ссыдис, ус кӕнын бор дӕр ын уыдис мӕ лӕгӕн сыбортӕй, ау сыбортӕм, ау сыбортӕ ууыл дӕр, уымӕ дӕр уже хауд, ау сыбортӕ уымӕ дӕр хаудтой.